Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai keriekeu zie 14 tingkum 2023, kam mai tingchu gu Zeme ma nsa news, Zeme kuane i ne haimena hangge paulia gai dei ra de lei. North East State Nagaland ge henai kum kum 2023 Assembly Election suage Nagame gu kedei peipen chi ra belam hanggene namai keriekeu zie 14 tingkum 2023 kam mai ge Nagaland lui statewide ban tew ra hangge NPAC, Nagaland People Action Committee ne ranggaibe ze tew nsau dai ne lei ze kacheu lei. Zai nzenai keriekeu zie 13 tingkum 2023 rimai ge Angami Youth Organisation, AYO me ne sa ze, North East State Nagaland Angami Public Organisation, APO me ne decision lu gaibe tak za, Nagaland ge Angamime lungbe jurisdiction lungga ai namai keriekeu zie 14 tingkum 2023 kam mai ge NPAC me ne 6 hour kunta kak seruk ban tew rabe ze lun mak gu lei ze kacheu de lei. Zai chize runne mak ze NPAC, Nagaland People Action Committee me ne namai keriekeu zie 14 tingkum 2023 kam mai ge 6 hour Nagaland lui ban tew rabe lam ge ze Nagaland Zeliang People Organisation me bau ne lei ze tew mak gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Nagaland People Action Committee, NPAC me ne henai kum kum 2023 Assembly Election Nagaland gu bam makbe suage Naga political issue zai Naga solution tew nchi ze peipat rabe lam hanggene namai keriekeu zie 14 tingkum 2023 kam mai ge Nagaland lui statewide ban tew ra hangge 6 hour kam gaibe ze tew nsau dai ni de lei ze kacheu lei. North East State Manipur, Churachandpur District, Tuilelung kelo benai Pungpui kelo ge ziemmename tew gai ze kameneube kero poppy kacheube sahei paî ge ling gai ze 30 acre ria gumbe Manipur Combined Team of Security Force sipaime ne tew nsia ni de lei ze kacheu lei. Zai Manipur Churachandpur District Tuilelung kelo benai Pungpui kelo kacheube bam ge ziemmename tew gai ze kameneube kero poppy kacheube helu tew ze ling gaibe police zai security forceme ne 30 acre ria tew nsia nibe ze kg 120 ria gum lei ze kacheu de lei. Zai aize poppy kacheube ziemmename tew gai ze kameneube kero 120 zua dina pemi ze crore 1 ze lakh 50 ria gum gu lei ze security forceme ne sa lei. Zai North East State Nagaland State ge lungme Nagaland citizenme hela ge bamme hangge good news sam yibe Nagaland Police ne sa ze Nagaland citizen Nagaland ge bamme hela ge lungme penui dage kahereube wang mei zai ziemmename ne tewkakeleu meibe ge Nagaland Policeme ne nga gu lei ze kacheu de lei. Zai aipau ta ze wangchangbe Nagaland ge kahechibepeu Additional Charge of the Director General of Police, DGP, Rupin Sharma ne pebâm ge tei gai dege aize wangchang de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chagume Nagaland ge bamme zai Nagaland citizenme hela ge lungme nangnui dage kakeleube wang mei, zai nangnui dage tewdaulakbe wang mei dizai na Nagaland gu police gu helpline number zai control room number zai WhatsApp number 8784833041 aipaube number ge nangnui contact tew dau dui lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene All Unit Commander of the Police Forceme ne sa ze Nagaland citizenme nangnui hela ge lung ze ndaikau tâtew mei kacheube ze Nagaland Police Risk Insurance Scheme, NPRIS gu subscriber chang ra hangge ze nangnui gu detail ze keriekeu zie 18 tingkum 2023 suage penui dage peiwang gai lau ze kacheu de lei. Zai Nagaland ge kahechibepeu DGP Rupin Sharma ne sa ze aize Nagaland Police Risk Insurance Scheme, NPRIS gu subscriber chang dizai na nangnui hela gene chai ze bam leu du nangnui gu kechaipum ze kunta kakadai tese lungge penui ne teiwang chang gai gu lei ze kacheu lei nangnui ki geu. Zai South Korean gu Presidentpeu Yoon Suk Yeol kacheubepeu ne sa ze North Koreame ne ai South Korea kedei ge nuclear weapon kacheube kedeirei ge bomb dilangbe ze tuâ gai gu lei ze kakedungbe ze dibibi zai hubibi ze hang lei dizai na South Koreame ne du nuclear kacheube bomb kedeirei ge dilangbe ze chiam kebibi gu lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze United States America, USAme ze du Korean Peninsula ze teichu dai ra hangge neu gu lei ze kacheu lei. Zai Russian gu President Vladimir Putin ne sa ze Russia menai Ukraineme hereichu gai dadege Russia countryme pedui dei sau lu ze hela country lungtat time, zai Russiame je sa kansiam ze penui gu kedei zai penui gu kero ramme penui ki ramme du Russia gu government ne lu kam nu lei ze sa lei. Zai Russiame nai Ukraineme herei chu gai dadege Russia country gene Russiame penui dei sau lu ze hela tat ti zai Russia sipaime je sa nsiame gu kero zai penui gu property penui gu kedei ramme du kam ne ra hangge propose tew ze sam teichu gaibe peu zene Speaker of the Lower House of Russian Parliament Vyacheslav Volodin ne lei ze kacheu lei. Zai Delhi ge Muslimme herasie lam ge pesuitewbepeu Prophet Muhammad je sa nsia gaibe pui zai tat tibe pui former Bharatiya Janata Party, BJP gu spokesperson Nupur Sharma je Delhi gu policeme ne gimi gu license ze bala gai de lei ze kacheu lei. Aize Delhi gu policeme ne Nupur Sharma kacheube pui je gimi gu license bala gaibe za tat tibe ting ge Muslimme herasie lam ge pesuitewbepeu Prophet Muhammad je Nupur Sharma ne sa nsia gai beibe ziegene Muslimme ne ai Nupur Sharma je tewchat ra hangge kedung gai beibe ziegene lei ze kacheu lei. Zai Assam Darrang District ge tat tibe keriekeu zie 12 tingkum 2023 mai ge biker, bike kakreime mina hangchumme current riak gingbe post ge penui gu bike gi gai lu ze penui keringbe sau gai di de lei ze kacheu lei. Zai aime mina hangchumme bau ze bike kakreibe hige penui peichup helmet ze kai mak lei ze kacheu de lei. Zai policeme check tewbe bam, police checkpoint ge du sau mak ze penui gu gari ze nze sang ze police checkpoint gene tangka tat ti de lei ze sa lei. Zai police officialme ne sa ze aime bau mina hangchumme bau ze penui dage helmet peichup kai mak, zai gari gu leisi ga zai penui dage driving licence gap ziegene police checkpoint ge sau gai ra hangge ngau ra ze gari nze sang ze speed gene patbe gene current gu post ge gi gai lau lei ze kacheu de lei. Zai Manipur Kagwa Asem Leikai, Imphal, Moreh Road under the jurisdictions of Singjamei Police Station, Imphal West ge du mina hangkat pe tingkum 45 kau ze bike ne gi bei ze pa keringbe sau gai di de lei ze kacheu lei. Zai ai bike kakreibepeu ze mansapaume ne sa ze Royal Enfield Himalayan tei kau lei ze kacheu de lei. Zai pe gu registration number du gari ge ga lei ze sa lei. Zai Manipur Singjamei Police Station ge ai pe gu case ze pechu nim ra hangge register tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai pe tingkum kum 45 kau accident gene chai dibepeu gu kechaipum za pe kibaume dage peichang gai de lei ze sa lei. Zai North East State Manipur ge Tribal Film Festival, tribalme gu mami gu kahengibe ze Manipur Mini Stadium Apollo Ground, Tamenglong District Headquarter ge hengi chu ze la de lei ze kacheu de lei. Zai aipau Tribal Film Festival, tribalme gu mami hengi ze organize tew gaime bau Hornbill Entertainmentme bau ne organize tew gai de lei ze cheu kane sponsor za DIPR Manipur gu support lu lu ze Ministry of Information and Broadcasting, Government of Indiame ne sponsor tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai aipau hengi ze tat tibe bamai ge hengi chu ze namai keriekeu zie 14 tingkum 2023 kam mai ge hengi loi dai gu de lei ze sa lei. Aigene namai keriekeu zie 14 tingkum 2023 kam mai tingchu gu Zeme Mansa News a loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze to de lei.